Aijja ekkán request, onora gura fuain mobailottú dure táiba, ar zon báiyainde video saiba, onora cóñço fuaindor muúntu video uwá nokúliba. Tóile aijja añára fúni sai. 200 tiya dile? 200 tiya dile sudi faribi. Há, dhoóñr gorí há. Dhoóñr gorí há. Há na? E, abu! Há, tui bobu tubu eçé. Eçé ki bobu tubu? Dhoóñr gorí. Fúinno né báiyain? Aññí e hotágan hoiyúm, ze maiyafua uwá ar ze morotfua uwá, tuáñrattún córom háiya ín kissú nái né ki? Tuáñra ín goródde ki? Gura gura hodún, uçédde hodún fuain súain íne fúnile ki óibo? Ar turá gín turá loón fana gorór, ín abar video goríyoré social mediar mazé dhalor. Kiyólla goródde din tamacá hoó sai? Eé? Hás gorí añár zuún néki dous ahábab báiyain asón, onorá please video uainla share goró, endilla share goró, ziín néki nalayek kombokto ókkol asé, itarár hañsé foóñsaiban, endilla share goríba, endilla share goríba, zuún néki perecán ói zagói fán, ar zibonor mazé endilla ham nogoré fán, onorár supportor zorurot, onorá please, onorá video uá dabáke share goró, itarár hañsé foóñsaiban. Toi itará cúza óibo de, noóile zindigir mazé cúza noóibo iín. E hotállai ar itará goijjé de ín ki gom goijjé, ki háraf goijjé, onorá please comment box onorállai hámicá kúla, onorá comment goríyoré zanai diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.